Aigankor magari GN55 etundubari yaito gotwagachirete amagogo ntutagete twagache na intwe etundubari yaito ya matofari insoro chegategete pi epara yoka no enase echa egoche koyerigu tokoyeri chinsa chiarire seginjo para ntubwati lakini ringana rimwamu torarosa rigu etundubari ritang'ani oroche no enase tokobekerera echa ntokoretiki ntobwati igo bono ogosaba ogoita okonene motoroseri kwanza etundubari amang'ana yepara amanya gocha maega ya enyomba bado nenke sing'encho gombwata abaremi over 200 iga enyomba nenke espace yenenke mono ke burikiri ago aninka abanya komite amba yoga ngabone bate kondi kwesimba chemba konyo side etundubari aseng'encho jino muremi omokong'u naende chane yatukinia igatusomia arango jabona chisa iboniga ndashite kimubwate tubwatene aseng'encho boniga Kenya sai boniga oboremi nabwatige saba abananchi nochori kubeno josomi omwana bagwetire chai so no bolimo nango ba encourage yani ko moyo musubike chai nyinge ne kawa ote mami chemenge manyumba chaka chicha bati machi nkoro chiakare monta yengo ndo tore kawa ochopima ocho nyoro chiba sosina moseso ba jiwa iruka sosina moseso sina kiba iruka ocho ogachire nyomba the same ne chai mako mintokiri ago chinamba chonsi pia ndabwa chinamba imanta amanya lakini ndo chimuina ndabwa chinamba chicha muina in fact 3/4 ndado ndo ngo chinamba mwaga kiri ago nyaore naenda ngo ndabaka sanga nyukuri oko namba busa otemosa no transport inango bochikura ngaita ma ngatenga chikura buya ngaya dundu wali ende ngemuina ngapa umuchanga unabona matema firi shota birabata imubwata abalimi over 200 ngo bande iri bushirin mugo chakire tunwe n'umuchanga ekana berewe so nibono mu mane go chaka immediately go chaka muchengo ekaro mwekire maybe mwekire ase mwakwamire emo ntebi entino supportan aseng'encho tundubari nebona age ko bari kamo ko bisi ko bomonto jikuarwa kwara kamo bari mantaria gitambo chotire ngambe swa swite ngambe yabutoire yeseire abana ngo besikuru banya no enda jiteyo lakini buya bana bwa gerange ogotambuka iga urugera abana buranchi ende wa cha yauma bya njino mulimi nakabaire namba no mulimi ndi bwecha sana mbacha namba te cha method most 3000 yono mulimi nje mono nya sato kuraira nirimbu yamono otoikirise chisechi ento asangiria batangasaji babwenete gutokonseke bandeke noyo minto kiria rieta riane Steven Nyang'au Arasa rakimi rieta rimanyikanite mosiori Arasa asobore miobo gweto iga bwana mwisimigwa kiriago ene na boro makongu buna tatu minarenge tatu mino ya koreta magendera makongu sana mabariri akagache tundu bali tutangu cha kwagache kora kintu kanyia agache pakekaba wetera sumu akoji naye na kuligereirie kitabi chinga cha tatu mino naye okonya babwagamo buna iga abono bachandigete sana ndarachi kwende guriye cha igende mwacha mbachandigete sana iguru ye para na iguru ye likarbatindire moinaria digotanga abantu bamino kera bakwenda nyagitari kusimatenet kusoborwaire babwenete gokonyeka baikanya gitari batabwatu mamibwa ndose mwana kiriago buya muno sana shukrani iga obakongboro igoro yetu nba noroche bunebekire eyetatakiri mabono ebintu bunebi ngake ya kisasa kekore yetakiri permanent ekereta kiri permanent ina bwato konyiro musata oyo ende bwana kiriago endo chorigererie endo totumire gakia amatabori achachi cha ne no muchanga abaremi ababuno barochega nabantu benchara mbabwati kende gekogera ibawo chikwemiga na into igaba komiti bawo chikubamiga na renta nyumba akoligere ta kunyara koligere nabana baba chandete igege ntokere kiriago igane semo yawo konya kabisa njetingo chia mangi Steven Nyang'au Arasa fioke igabu simu tali buya aminto na intu se itomaga yago se neraba
tochorete abatanganeta twana korora ane bichanja bachi ko baba mutwe bichanja bebyo na bibyo chakwa na bitogo chakoni kamora njepi mwetinge bono igekera mukugwo mumuro yagoteho ngekonu yabwire mwetinge kabisa tomoe una kwa gunya omwana oriyo nyamba arakwana oyarasa amaene kiyago no musaja gwa basaja no mumuro yo yerende kamugure